Chi è? Champagne Champagne? Amore Che bella sorpresa Te lo do io lo champagne Bobo! Ma come si permette lei? Scusi, Bobo! Chi sono? Sono la suocera di Bobo De Contris E non fare finta di non riconoscermi Chi è lei? Scusi, la suocera Ma scusi, ma perché lei è ancora convinta Che se la sposa con la gatta morta di sua figlia? Non ti permetto di fare giudizi su mia figlia, hai capito? No, no Bobo De Contris Tu te la sposi Irma, hai capito? Tu te la sposi! Sposala! E poi farai i tuoi porci comodi Non ci penso neanche Bobo! Però lei lei chiara, signoraine Sinciucio Barodi Non ti intromettere, hai capito? Bobo! La mori ammazzata dai cari bambini Stai zitta, hai capito? Sei un po' di buono Io non ci parlo con gente come te Io sono una persona onesta E mi scusi? Sì, lei è licenziata Perché? È del segno zodiacale sbagliato Ma quale segno zodiacale? Quello della zoccola Sì, non va spiritoso Io ti segnalo che tengo gravissimi problemi Con la gestione della rabbia Da, chiappe tazze Non faccio mura Guardi altri due secondi Con quella faccia di cazzo che hai Ti giuro che mi organizzo E ti spacco quei tre denti Che ti sono rimasti O beh Grazie a tutti